Assalamualaikum teman-teman, The Fishing Channel di sini. Kali ini kita nggak mancing teman-teman. Hari ini kita melihat proses pesijuk unit mancingnya teman kita nih, Iqbal Usian Kemawi yang baru tiba dari Biren. Ini nanti akan digunakan beliau untuk ke laut teman-teman. Mantap kali kan? Oke, ini unitnya teman. Cuma nanti beliau akan ubah namanya menjadi Ocean. Oke teman-teman, nanti kita lihat prosesnya. Masih ada yang ditunggu teman. Ini dia teman-teman bootnya. Nah, ini nanti pawang kita nih. Ini yang bawa nanti pawangan. Iyalah pawangnya lah. Kan mau tahu nih mesinnya mesin berapa? Mesin apa? Mesin 32 merek? Hah? Ventia teman-teman. Nih mesinnya mesin 32 nih. Ini mas boot nih biasanya digunakan untuk kejar tuna teman-teman. Tuna ya? Biasanya pakai tuna. Oke. Ini pawangnya nanti nih. Ini tekong yang bawa ini. Yang membawa Ocean Kemawi Iqbal dia teman-teman. Nih. Pawang amat teman-teman. Kita lihat aja keseruannya nanti Iqbal di laut dengan unit barunya. Baru sampai dari Biren, langsung di pesijuk. Oke teman-teman. Mungkin ini aja reviewnya, nanti kita tes drive. Kita tes kecepatannya teman-teman. Oke. Ini posisi di Syakwala mungkin. Mat. Dibawa ke Ulili kapan, Mat? Mati makan dulu ke bentar. Warna warna. Cok i. Bukan kah warna warna. Ya, cok i. Oh, mak rockstar. Kau cok i. Mak besar. Jadi lawan. Sedap nih, sedap nih. Kak, ini apa? Kulilinya kapan? Kemungkinan Jumat teman-teman akan dipindahkan ini di Syakwala, akan pindahkan ke Ulili ke sebelah sana. Ulili, dari sana sutatnya lebih enak mancing ke lautnya teman-teman. Okay. Mungkin ini aja lah teman-teman. Nanti kita lihat test drive-nya teman-teman. Langsung kita ke muara sana, muara tembus ke luar sana, laut. Oke, teman-teman. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak ian tu dia.
berapa dia? Kita makan ketan bulkat pesunting but Husein Kemawi. Semoga berkah banyak ikannya. Pawangnya namanya M Syukur. Teman-teman, ini pawang andalan Husein Kemawi ini. Kita lihat aksinya nanti beliau. Yeah. Ngopi dulu, ngopi. Ngopi aja nanti ya. Oke, makan dulu teman-teman.